Tili ocası olaraq men endi Qırımğa kelgen soñ, Qırımğa Özbekistandan mında köyge biz köçip keldik ve köyde qırımtatar tili ocaları yoq edi. Men ise birinci zenaatıma köre rus tili ocası edim, rus tili ve edebiyatı. Soñ dedim ki, nasıl etip biz qırımtatarlar Qırımğa qaytıp keldik de, mekteplerde qırımtatar tili dersleri olmaycaq. Ve o vaqıt Tavriya milliy universitetine oqumağa kirdim. İlimnen oğraşar ekensiñ, sen bir şeyler oquysıñ, bir şey araştırmalar keçiresiñ ve özüñniñ seviyeñi yükseltesiñ. Yañı bir şeyler ögrenesiñ. Bu ögrengeniñnen soñ studentlernen paylaşmağa istegiñ ola, halqıñnen paylaşmağa istegiñ ola ve onı yavaş-yavaş maqaleler ya da kitaplar şeklinde bastırmağa isteysiñ. Ömrümdir da menim. Çünki ocalıq işiniñ bir hususiyeti bar, belki ekim evge kelse, başqa işlernen oğraşa, müendis evge kelse, aynı başqa işlernen. Oca işini evine alıp bara ve bütün aqşam ekinci künü derslerime ne yapacam, nasıl azırlıq körecem, neler berecem talebelerge, nasıl bir yañılıqlar Dünya yüzünde ep işte ekinci künni tüşünip, ep işte şu işinen oğraşa. Eger insan özüni men qırımtatarım dep saysa, mıtlaqa öz qorantasında iç olmadı bu til müitini yaratmaq kerektir. Tilimiz tek qırımtatar halqınıñ zenginligi degil, bütün insaniyetniñ zenginligidir. Eger tilimiz ğayıp olsa, demek medeniyetimiz, tarihımız ğayıp ola. Tabiatnen qıyas etem men er vaqıt. Tabiatta bir Ufaçıq böcek türü yoq olsa, tabiatta garmoniya bozula, bir boşluq peyda ola. Aynı böyle insaniyet tsivilizatsiyasında da bir halq, onıñ tili ğayıp olsa, demek bir büyük medeniyet ğayıp ola. Onıñ içün tilimiz bizim baylığımız eken, bunı er bir qırımtatar qırımtatarı añlap, öz qorantasında iç olmadı yaşatmaq kerektir.